Sí, ta asina aki ku FFK a kuminsá un proyekto di un nuebe, uchi sinku, uchi tres pa lanta selekshonnan di Kòrsou ku coachnan di Kòrsou pa train e muchanan. Nos a train riba djaluna, djarason, djasabra pa representá Kòrsou. Por ta aki dies aña pa nos tin nos mes selekshon nashonal ku yunan di Kòrsou. Esei ta parti di e plan grandi magnífiko ku a ta bezig kuné. Awor bo mes ta e referee, coach, mi a komprondé ku bo ta hasi diferente kos, mi a yama bo coach inicio si pero ta tur kos bo ta hasi. Pasobra awor aki durante di e training aki bo a fungi komo referee. Si, ta asina aki ku awe djasabra nos a nos a bisa muchanan ku nan mag di nos lanta wega kontra e Ujesun, ami ta train U nuebe huntu ku coach Richard. Anto coach Ocalia ta train Ujesun anto nos ta nos a disidí lanta wega pa wak kon leu e muchanan di U nuebe ta, sowiso esnan mas di Ujesun ta un tiki mas avansá un tiki mas dilanti ku esnan di U nuebe físikamente por ta un tiki tèknik tambe pero nos a duna nan e oportunidat pa un kontra otro ya wega kaba sero sero ma Fluit e e wega tambe ke men di tur un tiki. Awor konta nos un tiki di bo paso m'a bisa bo kolega mi era pèrdè bo den e hóbennan konta nos di bo bo la un tiki historia di bo bo pashon ku ta futbòl. Bon mi nòmber ta Julian Cenisia mi ta train na Sentro Hubenil Mahuma akinan mi ta yuda ku Kasi tur kategoria, u nuebe, u diesun, u diestres, u diessinku, u diesshete, u binti, anto mi mes ta hunga tersera divishon tambe komo kiper. Ya esei mas mi tin mi tin ta hasiendo esaki pa tres aña kaba, awor aki ta di kuater aña ku aya muchanan ami ta hasié pasobra mi ke mira futbòl di Kòrsou bai dilanti anto e muchanan ta gusta ora mi ta ei tambe, anto ya mi ta hasié kon pasobra mi gusta e kos tambe, mi mi stima mi no por mira bala asina aki kon para ketu. Hopi great, hopi great. Awor dia abo a kuminsá bo tambe a kuminsá komo mesun chikí chikitin manera esakinan yen yen energia asina manera un orkan den un glas? Sí, mi tambe a kuminsá ku mi a kuminsá na Mahuma mes, mi a kuminsá den U diesinku bou di Silvio Alberto. Mi ta siñando serka dje tambe, mi ta tumando tips serka diferente coach manera Ramiro mes, Ocalia nan, diferente coach mi ta yega puntra pa tips of sistema di wega, sistema di train. Mi ta sigui manera cursonan online tambe pero asina, anto mi ta abri pa siña mas tambe. Bo a kuminsá nos kombersashon ku FFK ta bezig ku diferente proyekto, e vishon anto e plan bo ke mira futbòl di Kòrsou tambe bira aun mas grandi. Hopi kos interesante ta pasando ku FFK, tin señor Gorey pa e selekshon mes, tin señor Remco tambe ta bèk. Kon bo ta mira tur e desaroyo positivonan aki? Mirando kon e selekshon a manera kai un tiki atras, anto mirando bèk kon Tin plannan, anto bo ta mirando e desaroyo ke men ku ta biniendo kosnan nobo, ami ta ñoy bon, paso nos mester mustra ku nos ta Kòrsou, nos mester mustra, nos mester buta nos nòmber ku nos ta riba mapa komo deporte tambe, deportivanan deportivonan ta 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 yabi na Kòrsou aki, tin mucha ta landa, kore, futbòl, beisbòl, na tur na tur un tiki nos ta saka kara di Kòrsou, i ami ta mir'é komo un bon. Un bon avance, nan a bisa asina. Bo tin un mensahe final pa kisas un un hoben bo sa e tin smak di hasi cual manera bo a indica cualkier deporte anto mi sa cu bo preferencia ta pa enjoy futbol. Ki bo por bisa no solamente e hoben pero e mayornan tambe? Ba semper mi ta bisa muchanan tambe na veld cu deporte ta algo bon, e ta algo sano, bo ta kita mucha fo'i caya. Bo ta e ta destruí su mente pa evitá di pensa por ta ku e ta bai kaya riba kaya hasi malu. E ta bin futbòl por ta hasi ta 35 pa shete, kuater pa shete. Bo ta kita e rato for kaya anto bo ta edukashon tambe serka e coachnan. Ke men di tur manera ta gana so bo ta gana bo no ta pèrdè nada.